Il est pas mal ce resto. Ouais, mais je trouve qu'il manquerait un peu de musique. C'est vrai. Moi, comme musique que j'aimerais entendre, c'est comme on est en Corse là. C'est un vrai chant corse. Ouais, il y a aussi. Il paraît qu'il y a Attic qui passe pas loin. Attic? C'est quoi Attic? Ouais, c'est un chanteur pour les ados, tu connais pas. Ok. Bah écoute, on a quand même essayé de trouver les deux. Ouais, super. Bon, allez, let's go. Il y en a sorti un album là récemment. Donc, on fait le tour un peu de partout, quoi, sur toute la Corse et même sur le continent. Muore la carezza dal vidiade d'Urechi. Vous laissez des chansons corse en particulier, mais. En grande majorité. Ouais. Parce que vous êtes de Corse ou. On est corse. On est de la région en plus d'ici. Ouais. Ah oui, ouais, de Moriagno. Enfin, du Moriagno. Après le groupe de polyphonie dans lequel on fait partie, duquel on fait partie, ça fait 32 ans d'existence. Nous, ça fait 6 ans et lui, 2 ans. Deux ans. Ça fait 32 ans qu'il existe. C'est un groupe traditionnel. D'accord. Qui défend ainsi la culture. Mira l'isobaesi, sentinelle isempre. Us fida nudem pu danon tuoi budiali. Resto, vous interveniez où? Ouais, nous deux surtout dans les restos, ouais. Ouais. Dans les restos, dans les bars. Et après que le groupe de polyphonie, c'est dans les églises.
dans ce groupe-là, on fait tout le temps des reprises de chansons françaises traduites en Corse et en polyphonie. Ah oui, voilà aussi, ouais. On a fait l'hymne à l'amour en Corse et en polyphonie, on a fait Mon Vieux de Daniel Guichard. Et là dernièrement Millésime. Et là dernièrement Millésime en duo avec Pascal Obispo. Ah oui, qui est sur l'album. Notre dernier album. Ouais. Via biadia matiosa, sina nuva tu nore. Être corse, c'est un état d'esprit, c'est être amoureux de sa langue, de sa culture, parce que de toute façon, la langue ici, elle est vecteur de tout ce qui est culturel, de tout ce qui est culinaire, de tout ce qui est tout ce qui représente la Corse dans toutes ses formes. Donc après. On a souvent tendance à dire que les Corses ils sont un peu sanguins, qu'ils sont. Mais c'est une mauvaise image. Ciao et enjoy. Merci beaucoup.